Hkristu hta nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw kabu gara ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga. Kalang bai anhte mungga hta n-gun jawm la na matu ga baw hku na gaw, Madu a jai lang ai hpe hkam u, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun jawm la ga. Ahkyak ai gaw, dai ni kamsham ai anhte a asak hkrun lam hta e, Karai Kasang a jai lang ai hpe, dai Madu Yesu Hkristu a jai lang ai lam hpe anhte hkam la na matu sha ra ai. Yesu hte rau rai yang, masha ni gade shagrit da ai rai timung, Karai Kasang nang hpe shagrau na ra ai. Karai Kasang shagrau ai hpe nang hkam la lu ai shaloi, mauhpa re. Mahta da ai chyum daw gaw, Mahte laika daw kaba 21 kaji 1 kaw na 8 du hkra re. Ndai hta e, ra ai hteng hpe sha hti mat mayu ai. Dai gaw, ndai daw kaba 21 kaji 1 kaw na 8 du hkra yu ai shaloi, hpa hpe mu lu ai ta nga shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu Yerusalem mare de shang wa na aten na mabyin re. Ndai aten hta sape lahkawng hpe shangun dat ai. Sape lahkawng hpe shangun dat nna, dai sape lahkawng hpe hpa tsun ai ta nga shaloi, daw kaji 2 hpe hti mayu ai. Nan a shawng de na kahtawng de shang masu, shaloi e dun tawn da ai lawze kanu hte dai a kasha hpe nan mu na myit dai. Dai yan hpe raw nhtawm, ngai hpang de dun wa marit. Dai gaw shi a sape lahkawng hpe shangun dat ai aten. Ndai gaw, dai mu tawng ai kahtawng mare kaw shang nna, dai gaw dun tawn ai lawze kanu hte kasha lahkawng yan hpe mu na ra ai, dai hpe dun wa marit, dai hku na shangun dat ai. Dai aten hta hta marai langai ngai gaw nan hpung hpe san na re, san yang, Madu gaw ndai hpe ra ai da, ngu na sha tsun mu, dai hku sha htet dat ai. Kaja wa mung, dai sape lahkawng gaw sa wa na, dai lawze kanu hte kasha dun tawn ai hpe mu ai hte maren, dai hpe shan hkawng dun tawn ai kaw na raw nna e, Madu hpang de woi wa na matu shan hkawng gya ai aten hta, kaja wa marai langai mi gaw shanhte hpe wa san ai. Wa tsun ai shaloi, wa san ai shaloi, Madu ra ai da sha ngu na tsun ai. Dai aten hta mung, dai wa san ai wa mung jaw kau dat ai. Rai yang, ndai gaw anhte sharin la na matu hpa ta ngu shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw anhte na asak hkrun lam hta anhte hpe galoi mung kaman lila hpa mung n shabyin ai, ngu hpe e tsun mayu ai. Dai ngu ndai gaw sape lahkawng sa mat ai. Sa aten hta kaja wa Madu Yesu Hkristu tsun ai hte maren mu ai, kaja wa byin ai. Ndai lam hpe shan hkawng mung, dai Madu tsun dat ai hte maren sha tsun nna galaw ai shaloi, shan hkawng a magam bungli awng dang ai. Matut na grau na awng dang ai lam hpe hkam la lu ai gaw kadai ta nga shaloi, lawze re ai. Kaja wa Madu hpang de woi wa ai. Dai gaw ndai gaw wa san ai wa mung jaw dat ai. Jai lang hkam ai, Madu a jai lang ai hpe hkam ai. Dai gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta tsawra ai nu wa hpunau ni, nang kaw hpa baw nga ai, nang kaw nga ai lam yaw, dai gaw Karai Kasang a magam hta jai lang na matu rai u ga. Nang lu ai ja gumhpraw, nang lu ai lam yawng mahkra, nang lu ai n-gun atsam yawng mahkra, Karai Kasang a magam hta jai lang hkam mu, jai lang hkam ga. Karai Kasang anhte hpe jaw da ai, ndai lam yawng mahkra, dai ni anhte tinggyeng akyu na matu sha shama kau ai n re sha, nang lu ai atsam, nang lu ai hpaji, nang hta lu ai sutgan hte, Karai Kasang a matu, dai magam hta anhte jai lang hkam ga, dai Madu a jai lang ai hpe anhte hkam ga. Dai gaw, ndai gaw lawze kanu hte kasha hpe wa woi la sape yan hpe mung, zim nga na jaw dat ai. Jai lang hkam ai. Madu ra ai da sha ngu tsun ai re, dai Madu jai lang na matu, shanhte hku na jai lang hkam ai. Ndai aten hta, mi sha tsun ai hte maren, sape yan mung Madu tsun ai hte maren galaw ai, Madu tsun ai hte maren shan hkawng hkan nang ai shaloi, shan hkawng a galaw ai magam bungli mung awng dang ai zawn, dai lawze hpe jai lang hkam ai a marang hta, dai lawze yan mung, masha law law a shagrau shakawn ai lam hpe, dai Madu a chyeju san san de hkam la lu ai re. Yang dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, na asak hkrun lam, nye asak hkrun lam hta, awng dang mayu ai, galu kaba mayu ai nga jang, nambat langai Madu a ga hta anhte hkawm na matu re. Dai Madu tsun ai ga hta anhte hkawm na, dai Madu shangun ai bungli hpe galaw u. Matut na mung nang lu ai atsam, nang lu ai hpaji, nang lu ai sutgan hpe, Madu a jai lang ai hpe hkam u. Dai Madu a magam hta anhte jai lang hkam ga, shang lawm ga, daw jau ga. Nang lu ai hpaji hte Madu a magam hta jai lang ai hpe hkam u. Dai Madu a jai lang ai hpe hkam u. Dai hta grau nna nang hpe Karai Kasang shagrau sutsaw ya na re. Nang lu ai ja gumhpraw, nang lu ai sutgan hte, dai Madu a matu jai lang ai hpe hkam u. Dai Madu a magam hta jai lang hkam u. Ndai hta grau ai chyeju hpe Karai Kasang nang hpe hkam la hkam sha shangun na re. Nang lu ai atsam hte matut na Karai Kasang a magam hta daw jau u. Karai Kasang nang hpe ndai hta grau na, shagrau na ra ai. Dai Madu a jai lang ai hpe anhte hkam na matu sha ahkyak ai. Dai gaw ndai aten hta, lawze kanu hte kasha hpe woi wa, dai a ntsa gaw shanhte a hpun nba nep ai, jahpun ya ai nep ai, Madu jawn ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Madu rau sha n rai yang, dai lawze yan gaw, hpu reng ai manu dan ai lam ni hpe shan hkawng hkam la lu na n re. Dai Madu gaw, dai lawze hta jawn ai a marang hta, dai Madu a jai lang ai hpe hkam ai a marang hta, jawn ai hpe hkam ai a marang hta, dai lawze yan mung, masha law law a shagrau shakawn ai lam hpe hkam la lu ai, hpa majaw, Karai Kasang shagrau ai majaw re. Galoi mung shanhte grit lem ai hku na nga ra hkawm ra rai timung, Yesu a majaw masha law law lajang da ya ai lam hta, dai lawze yan gaw apyaw sha hkawm lu ai, masha law law wa tsawm da ai lam hta, shanhte apyaw sha hkawm lu ai, masha law law shakawn shagrau ai kata hta shanhte kabu gara hte hkam la lu ai, hpa majaw, Yesu a majaw re. Dai majaw, dai Madu a jai lang ai hpe anhte hkam ga. Madu a jai lang ai a majaw, lawze yan gaw masha ni nyep da ya ai, hpun nba ni hte nyep da ya ai lam gaw apyaw sha lu hkawm ai, hpa majaw ta? Yesu a majaw re. Dai Yesu jai lang ai hpe hkam ai majaw re. Yesu jai lang ai hpe n hkam yang, shan hkawng ndai hku na shagrau ai lam hpe hkam la lu na n re. Masha law law lajang tawn da ai lam hta, Yesu a marang hta shanhte hkawm lu ai, sa lu ai, kabu gara lu ai, shakawn kungdawn hkam la lu ai. Ndai yawng mahkra gaw, dai Madu a jai lang ai hpe hkam ai majaw re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, kaning rai ahkying aten hta gara shara kaw nga rai timung, kaning rai jut kaw ma du yang du taw u ga. Dai Madu a jai lang ai hpe nang hkam yang, Karai Kasang nang hpe jai lang yang, Madu nang hte rau rai yang, nang na asak hkrun lam yawng mahkra gaw kaning re shara kaw rai timung, kabu gara ai, awng dang ai, Karai Kasang a shagrau ai lam hpe anhte hkam la lu na re. Mungga hte n-gun jaw mayu ai, dai majaw anhte langai hpra mung, lawze zawn, Madu a jai lang ai hpe hkam ga. Nambat langai, dai Madu a ga hpe anhte madat mara ra ai. Dai Madu a ga hpe madat nna, dai Madu tsun ai magam bungli hpe galaw u, dai Madu tsun ai lam hta hkawm u, awng dang na ra ai. Matut na mung, nang lu ai hpaji atsam, sutgan ja gumhpraw ni yawng mahkra hte rau mung, Karai Kasang a magam lam a matu mara daw jau u, ap nawng u, ndai hta grau ai awng dang ai lam hpe hkam la lu na ra ai. Nang na asak hkrun lam hpe mung dai Madu a jai lang ai hpe hkam u, dai Madu a jai lang ai hpe nang hkam nna, dai Madu hte rau asak hkrung ai rai yang, anhte ni hkri ba lit li lam n nga ai sha, myit sim myit sa ai hte, kabu gara ai hte, dai Madu a marang hta anhte ngwipyaw ai hte, shawng lam de matut na hkawm sa asak hkrung lu na re, awng dang lu na re, ngu na mungga hte n-gun jaw ai hkam la sai ni yawng hkra hte a ntsa, dai Madu Karai Kasang kaw na ngwipyaw simsa kabu gara ai hte, mungga hta hkawm sa let awng dang ai chyeju ni matut na hkam la lu u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.